A very good morning to all of you. Today I am going to start the new chapter, that is microbes in human welfare. Now what are microbes? As you know, it is another name for the microorganisms, and human welfare means लोगों की ह्यूमंस की हेल्प कैसे करते हैं, उनकी भलाई के लिए हम लोग कैसे जो है माइक्रोब्स को यूज़ में लाते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट माइक्रोब्स इन household applications. Microbes in household products, how we apply the microbes in our household products, applications of microbes in the household products. Now first one is the lactic acid bacteria, that is abbreviated as LAB. Have you ever seen in your homes that your mother usually in the night, what she do, she take a milk, then she make it lukewarm, add a little curd in it, and after that in the morning you will get the fresh tasty yummy curd. So this is all because of the lactic acid bacteria in the milk. The lactic acid bacteria change the milk into the curd. How it works? Basically the lactic acid bacteria produce the acids that coagulates and partially digest milk proteins. कोगुलेट मीन्स थिकन, किसी चीज़ को थिक करना. जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया है वो कुछ ऐसे एसिड्स प्रोड्यूस करता है जिससे कि जो हमारा मिल्क है वो थिक हो जाता है, एंड दे पार्शली डाइजेस्ट द मिल्क प्रोटीन्स. सो स्मॉल अमाउंट ऑफ कर्ड इज एडेड टू द मिल्क. थोड़ा सा बिल्कुल इन अ bowl of a milk we just add 1 spoon of a curd. So small amount of curd is added in the milk for the curdling. That process is known as curdling, and that a spoon of a curd that we add in the milk to make it curd, that is known as inoculum. Inoculum, that is the act as an inoculum, means a starter thing that contains thousands of LABs, that is lactic acid bacteria, which further multiply and convert that milk into the curd. So LAB enhances the nutritional value of the milk by increasing the vitamin B12. Vitamin B12, it increases the vitamin B12, hence increases the nutritional value of the milk. You have normally heard from the doctor, बच्चा दूध नहीं पीता, hardly matters, उसको milk products दो, उसको curd दो. So these all things, because it prevents the stomach infection. Curd is very good for the stomach as it prevents the stomach infection, and it has more nutritional value than the milk. So lactic acid bacteria, that is known as LAB, is used in our household products to convert milk from the curd. It is converted as by adding a little inoculum, that is a spoon of a curd, into the lukewarm milk, and because this inoculum contains 1,000 of the lactic acid bacteria, and they convert the milk into the curd, because these bacteria, they grow rapidly when they got the surviving conditions, proper favorable conditions. Vitamin B12 is there because LAB जो है lactic acid bacteria, it increases the vitamin B12 content in the milk when it forms into the curd, and hence increases its nutritional value. And this curd is very beneficial for our body because it helps the in preventing the various stomach infections. Next we will do the fermentation.
microbes in household product. Next thing that we are having is the fermentation. इडली डोसा आप लोगों ने या भटूरे बहुत खाए होंगे घर पे, एंड दिस इज ऑल द रिजल्ट ऑफ द फर्मेंटेशन, जिसको नॉर्मली हम बोलते हैं खमीर छोड़ना. आप लोगों ने देखा होगा डोसा बनाते हैं, इडली बनाते हैं, भटूरे बनाते हैं, वो जो डो हम लोग प्रिपेयर करते हैं उसमें क्या होता है, उसमें जो है एकदम से वो फूल जाता है. उसको बनाते हैं, उसमें कुछ ना कुछ मम्मी ऐसा डालेंगी जो थोड़ी देर बाद आप देखोगे कि वो हम कहते हैं, नॉर्मली घरों में वर्ड यूज़ किया जाता है, खमीर छोड़ गया. दैट इज़ व्हाट इज़ नोन एज द फर्मेंटेशन. सो डोसा एंड इडली डो जो है दैट इज़ फर्मेंटेड बाय द बैक्टीरिया. This is fermented by the dosa, idli या dough of the bhaturas. These all is fermented by the bacteria which produces the gas. How it works? It produces the gas carbon dioxide. कार्बन डाइऑक्साइड गैस वो प्रोड्यूस करता है जिससे कि इट गिव्स द पफ अपेयरेंस, मीन्स जो फुला फुला सा वो होता है, पफी अपेयरेंस हमारे पास आ जाती है. सो डो यूज फॉर मेकिंग द ब्रेड्स इज फर्मेंटेड बाय द बेकर्स यीस्ट. अब ये जो होता है डैट इज यूज बाय द बेकर्स यीस्ट. इट इज़ अ कॉमन नेम ऑफ इट एंड नॉर्मली इट इज़ नोन एज Saccharomyces cerevisiae. So this is the bacteria that is responsible for the fermentation process. One another example is the toddy. Now what is toddy? Toddy is a traditional drink from the South India that is made by the fermented sap from the palm trees. palm trees का जो sap होता है, fluid content होता है जो palm trees में से निकलता है, उसकी fermentation करके, उसकी उसको ferment करके एक traditional drink बनाया जाता है. कहाँ पे? In the South India. That is known as the toddy. So this is the second application of the household microbes in household. The third thing is the cheese making. पनीर खाया सबने, बहुत अच्छा लगता है सबको. सो जो चीज़ है दैट इज़ ऑल्सो ड्यू टू द माइक्रोब्स, और ये जो है माइक्रोब्स से बनता है. एंड हाउ इट मेक्स एंड कैसे होता है. नेक्स्ट इज़ द चीज़ मेकिंग. अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा मार्केट में बहुत तरह के चीज़ आते हैं आजकल, जैसे कि हम लोग कहते हैं मोज़रेला चीज़, चीज़ स्लाइसिस, नॉर्मल चीज़, कॉटेज चीज़, तो अलग अलग चीज़ है, स्विस चीज़, रॉकफिट चीज़. तो ये सारे बेसिकली क्या है? दिस इज़ बिकॉज ऑफ द बैक्टीरियाज. सो द बैक्टीरिया दैट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग द चीज़ इज़ द Bacterium Propionibacterium. Propionibacterium is responsible for the making of cheese. Charmani. Right? So this bacteria is responsible for the making cheese, and it is used in the Swiss cheese. This bacterium is basically used in the Swiss cheese. Now what is Swiss cheese? आप लोगों ने कभी बचपन में टॉम एंड जेरी देखा होगा? हैव यू एवर सीन टॉम एंड जेरी? उसमें जो जेरी होता है उसके पास नॉर्मली एक पीस होता है चीज़ का. उस चीज़ के पीस में यू हैव सीन बड़े बड़े होल्स होते हैं. सो मैनी बिग होल्स आर देयर. सो वो जो है इसका एक करेक्टरिस्टिक फीचर है स्विस चीज़ का कि इट हैज़ सो मैनी होल्स बाय प्रोड्यूसिंग द लार्ज अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. मीन्स उसमें लार्ज अमाउंट है कार्बन डाइऑक्साइड का. उस कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से उस पर्टिकुलर जो हमारे पास है चीज़ उसमें होल्स होते हैं, और जिस चीज़ में बड़े बड़े होल्स होते हैं उस चीज़ को हम कहते हैं स्विस चीज़, और ये इसका करेक्टरिस्टिक फीचर्स है. अब ये जो होल्स इसमें प्रोड्यूस हुए हैं दैट इज़ बिकॉज ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ द लार्ज अमाउंट ऑफ द carbon dioxide. So one another example is the Roquefort cheese. Now in this cheese
What is that? It is ripened by growing certain fungi on them. इसको जो है बनाया जाता है, इसको पकाया जाता है by growing fungi on it. तो इसमें फंजाई को इसके ऊपर ग्रो किया जाता है so that to give it a specific flavor. जो रॉकफोर्ट चीज़ होता है इसका एक अपना फ्लेवर होता है, एक स्पेसिफिक फ्लेवर होता है. उस फ्लेवर को देने के लिए इस चीज़ के ऊपर फंजाई को ग्रो किया जाता है जिससे कि उसमें वो चीज़ का जो फ्लेवर है दैट कम्स. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द household applications. So let's revise once again. Firstly, we have done about the lactic acid bacteria, that is the making that helps in the making of a curd from the milk, and this is done by the inoculum, means a spoon of curd is added to the milk so that the milk can be thickened and it can be coagulated into the curd. So inoculum is basically the small amount in which there are thousands of LABs that helps in increasing the nutritional value of the milk by increasing the vitamin B12, and curd is very beneficial for our health because it prevents the stomach infection. The second thing we did is the fermentation. Fermentation is basically the bacteria that give the food the puffy appearance because of the presence, because of the production of the carbon dioxide in it, and this is basically done by the baker's yeast, that is the Saccharomyces cerevisiae, and even the bread is also, the dough of the bread is also made by this process of fermentation. One more example of fermentation is the toddy, that is a traditional drink from the South India that is made from the fermented sap of the palm trees. Now the third thing is the cheese making. In the cheese making, Swiss cheese, it is made by the Propionibacteria shermani, and this cheese have a specific character that it has large holes in its appearance, and this is because of the production of the large amount of the carbon dioxide. Then the another cheese is the Roquefort cheese, that is made by growing fungi on it, that is ripened by, actually the cheese is there but it is ripened by growing fungi on it so that we can get the specific flavor of that particular cheese. So this is all about the microbes in the household production. Thank you students, that's all for today.